إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца а, Шена муьтӀахь болчаьрца а ву. Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Далла, اتقوا الله боху вайга, Делах кхоьруш хила. Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна герга ца вахарца, Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца. وقولوا قولا سديدا. Нийса дош, бакъ дош, дика дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم. АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай дӀадахана вай хутбангахьа المسؤولية, жоьпалал, вай массо а Далла хьалха жоьпаллехь хиларх, цу хьокъехь цуьнга дӀа хутба дийр вай. Таханлера къамел цунах жима хоьттина хир долуш ду. Тахана вай дуьйцур долуш долу аят сурат Исраъ чуьра аят ду. АллахӀ Дала боху, سبحانه وتعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ХӀокху аятан гонаха хӀокхунах долуш долу ахькамаш, хӀокхунах болуш болу пайданаш ша берриге вай хьаоьцуш хилча-м, вай дукха къамел дан дезар дара. Делахь вай коьрта долуш долу хӀума хьахадина, вайна жима само хилийтархьама цунах. ولا تقف ولا تتبع, хьо тӀаьхьа ма ваза, я ولا تقف, ахьа ма ала, ахьа ма дийца, бохуш маьӀнаш долу ولا تقف бохучун. АллахӀ Дала вайна доьхкуш ولا تقف нахьи ду иза. النهي يفيد التحريم аьлла бехкам бу бусулба дин чохь, шариӀатехь. Дала цхьа хӀума, хьуна хӀара хӀума мегар дац хьуна аьлла дихкина далахь, и хӀума дар хьуна хьарам хуьлуш. Нагахь санна и хьарам долчуьра дӀадоккхуш деана хӀума дацахь. ХӀоккхахь ولا تقف ما ليس لك به علم, хьайна ца хууш долуш долу хӀума, Хьайгахь Ӏилма доцуш долуш долу хӀума ма дийца боху вайга Далла. ХӀунда, бахьана хӀун ду? إن السمع, вайн хазар, والبصر, вайн гар, والفؤاد, вайн дегнаш, ша дерриге Далла хьалха кхаьрначу къематденахь иза массо а хӀуманах жоп дала дезаш ду вай. ХӀокху аятан хьалха дехкана хӀокху сурат Исраъ чохь Дала цхьацца ахкамаш билгалдаьхна вайна, цхьацца вайна ца мегаш долу хӀумаш билгалдаьхна вайна. ولا تقربوا الزنا, масалан, зинан герга ма гӀо, боберийн рицкъ ма даа бохуша, дуккха а ду уьш, иза аяташ Дала хьарам дина долуш долу хӀума билгалдоккхуш, иза вай дуьйцуш долуш долу аятан хьалха дахкаро тен ишар ю аьлча, вай олуш долу хӀума, вай деш долуш долу хӀума Ӏилман тӀе доьгӀна хила дезаш хилар. ولا تقف ما ليس لك به علم. Ӏилма доцург ма дийца аьлча, иза Ӏилман бух мичара хьаболуш бу те? И Ӏилма хьадалар мичара ду те аьлча, Ӏилман бух даиманна хилла болуш, къематде даллалц хир болуш, вай тӀетовжа йиш йолуш долу Ӏилман бух Къуръан, суннат бу. Иза Къуръан тӀе, суннат тӀе доьгӀна бай аьлла дац, кхидӀа пайхамар асхьабаш тӀе дуьйна вай замане кхаччалца Ӏеламнаха олуш долуш долу хӀума. И Ӏилма шен бехкамаш болуш хӀума ду. Хьо Google чу ваьлча Ӏемаш дац Ӏилма. И Ӏилман шен бехкамаш бу, тафсир Ӏилма хьаоьцийла, я фикъхӀ Ӏилма хьаоьцийла, я хьадис Ӏилма хьаоьцийла, муьлхха Ӏилма башхалла яц, цуьнан и гулдархьама, хьо иза нийсачунна тӀекхиархьама, хьуна бовза безаш дукха бехкамаш бу. العام والخاص، المقيد والمطلق، والمجمل والمفصل، المتشابه والمحكم. И дешнаш шуна дойуш дац, уьш вай хӀинца дуьйцур дац. Делахь а, вайна хаа безаш болуш болу бехкамашах цхьаберш бу уьш. И хӀумаш хиъчий бай, Ӏилман вай тӀе а кхуьур доцуш. Цундела вай олуш долуш долу хӀума вай иза имамегахь а, и деш нахегахь а дита деза вай, хӀунда аьлча цара и бехкамаш царний цу тӀе кхуьуш гӀиртан дера, уьш кхидӀа тӀе кхуьуш болу дера Ӏилман чаккхе яц. Ӏилма велла дӀаваллалц Ӏамо дезаш ду, Ахьмад бин Хьанбалс ма-аллара: «مع المحبرة إلى المقبرة», аьлла-кх цо. Михьбара шекъа чу дуттург ю. Доьшуш волчо шеца лелош йолу хӀума ю иза. «إلى المقبرة», макбара кешнаш ду. Ай, хӀара Ӏилма Ӏамадар ша велла дӀаваллалц хир ду шеца бохург ду иза. Цу кеппара иза Ӏилман чаккхе яц, вай делла дӀадовллалц Ӏамо дезаш ду иза, делахь а и Ӏамадаре шен бехкамаш бу, нийса Ӏамо деза иза. Цундела вай хӀара мегар ду хьуна, хӀара мегар дац хьуна, хӀара дан деза хьуна, хӀара дан ца деза хьуна бохуш долуш долу хӀума, доцу хьан аьлла, хьенехчо дийцинера, суна олуш хеззера бохуш хила дезаш дац. Вай я Дала, Делан Элчано аьлла бух хила безаш бу вай олуш долу хӀуманна. Милла валахь а башхалла яц, тезетахь дуьйцийла иза, маьждигехь дуьйцийла иза, кхечанхьа дуьйцийла иза. И Ӏилмана шен дайш бу, и ала, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», аьлла дера. Шайна ца хуург Ӏилма долчаьрга, и Ӏалим болчаьрга, хууш болчаьрга хатта аьлла вайга, хьаьнга-хьаьнге хатта ца аьлла. Цундела РабиӀатур-Раъй бохуш волу, Анас бин Малики хьехархо хилла волу, цуьнан шайх хилла волуш волу, цхьана дийнахь и воьлхуш хилла, хьо хӀунда воьлху аьлча, боккха бохам беана-кх хьо бусалба дине, боху цо. ХӀун хилла аьлча, наха хатта бакъо йоцучун, и жоп дала ахӀл боцучаьрга хетта буьйлабелла аьлла. Иза хетта буьйлабелар ду, дийцар-м дуьйцур дац вай. И цхьа хӀума ду, иза аято вайна луш долуш долу маьӀнашаххий, иза аято вайна луш болуш болу пайданашаххий, вай Далла хьалха, вай мел олуш долуш долу хӀуманна жоьпаллехь ду вай. Цундела вай хазар, вай гар, вай дегнаш ша дерриге, и хазар, дегнаш хӀунда хьахийна аьлча, Ӏилма Ӏамо некъашах некъаш ду уьш. Хьуна хӀума хезчий бай, хьуна хӀума гичий бай, ахь цуьнан ойла йичий бай, ца догӀу и Ӏилма хьан даг чу. Ас-самъ, хазаррий, ал-басар, гаррий, цул тӀаьхьа дог хьахдар хӀун бахьана ду аьлча, и хеззаггий, и хьуна гинаггий хьан даг чохь сецаш долу дера. И массо а хӀуманна АллахӀ Далла хьалха жоьпаллехь ду вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайна ца хууш дерг ала а ца олуш, ца хуург дийца а ца дуьйцуш, Ӏад Ӏачарах дойла вай. Вайна хууш дерг хаза олучарах дойла вай. Дала Ша реза волчу некъа тӀе нисдойла вай. والحمد لله رب العالمين.